akka? Azul. Tḥemmleḍ Mreḥba, ḥemmleɣ iyuzaḍ. Tḥemmleḍ iyuzaḍ. Mreḥba ɣer da. Mazal-aɣ bayen n zik. Ttwanasent-kem akka tyuzaḍ? Ma d-beddleɣ amḍiq, lmux ad ihenni. Twalaḍ? Neɛya di ddunit n tura, tin n zik i d-nettmektay. Tḥemmleḍ akk lecɣal-agi, xalti Mbarka? Ḥemmleɣ-ten akk, lɛaqli. Iɣ a Ɛmer, arwaḥ. Arwaḥ a Maziɣ, arwaḥ ar tyuzaḍ. Bibi. Muqel ziɣ tamecṭuḥt, azul, ini-d azul. Ini-as azul, ini-as Nadiya. Ini-d azul. Ini-as azul. Ini-as azul. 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 Tḥemmleḍ tiyuzaḍ? Ini-as usiɣ-d kuku ɛunyaya. Ad kem-id-iwali Dadda Massi. Ini-as azul, ini-as azul i Dadda Massi, ini-as azul. Azul. Ini-as dija, yaya, ta lxaṭer-is dagi igerrez, dagi d-rebbaɣ arraw. Dagi tḥemmleḍ. Dagi ḥemmleɣ, dagi i sɛeddaɣ temẓi-w. Lḥara talemmast, lmumnin merra. Tura daɣen ad nbeddel, ad nruḥ nbeddel lǧiran, nbeddel d lɛali-ten, daɣen ad nbeddel ilmend n lweqt-agi. Meɛna tettmektiḍ tiyuzaḍ-im a xalti Mbarka? Ẓer kulci, adrar, axeddim. Ih, yiwwas ad neddu yid-m s adrar a xalti Mbarka. Ncallah. Teččureḍ d tiyuzaḍ a xalti Mbarka. Lqaɛda di lɛemr, awal mi d aseggas, ahat. Ad nedhu aseggas n kuruna. Meɛzuza. Ad tedhuḍ akka yes-sen. Ad nedhu yes-sen, ih. Arraw-nneɣ meqqrit ǧǧan-aɣ. Ini-as xersum tiyuzaḍ. Xersum ad nettbeddil amḍiq, ad nɛud tiyuzaḍ, ad nettfekkar akk rriḥa n zik. Yelha. Ayen lliɣ n zik yelha, ayen n tura yelha. D ṣṣeḥ. Tanemmirt a xalti Mbarka. Ṣaḥi. D tanqelt-agi neɣ? D tanqelt. Acku akken kan tebda tettimɣur. Akken tettimɣur, mazal-it ger. Ha, melmi i s-teẓẓiḍ? Tesɛa ɛamayen aya neɣ d aya. Atan yiwen. Yelha, mačči tudert-agi n Leqbayel. Tettafeḍ iman-im akka. Ad nettfekkar kulci n zik akken ad netferreḥ, win innumen lḥaǧa innum-itt. D ṣṣeḥ, ama tewɛer ama teshel, yak? Lḥaǧa n zik d lɛali-tt, ma s waṭas akka i tura. Ur tzemreḍ ara. Ur zmiren ara, ma d cwiṭ-nni n zik yelhan, yelha. D winna, tanemmirt a xalti Mbarka. Wi cban ayen deg yemɣaren n zik. D ṣṣeḥ. Ayen n tjaddit akk yelha. Tanemmirt. Mazal-ikem a xalti Mbarka tfeṭṭleḍ seksu? Mazal, ma d aṭas i zmireɣ ara, bli mxali. Tettetteḍ seksu n tmacint neɣ ilaq d wagi kan? Wagi kan i nennum nesɛa-yagi. Ur tettafeḍ ara akk lbenniwin n tmacint? Rebbi ifassen-nneɣ kan. S teɣzi n leɛmer-im. Ihenni-kem a yelli. Zdat tiṭ ay tesɛa. Ncallah. Ṣafi, ma ur teftileḍ ara, kemm ur tettetteḍ ara. Nesɛa seksu toujours. Deg yixef i yekfa tefteɣ, ulac. Ma d lbiɛ ay iɛeddan, ur nesɛi ara seksu d lbiɛ. Akk leɛmer ad k-d-uɣen. Akka, tameṭṭut taqbaylit tezga tḥemmel lecɣal ufus-is. Tura ma akka nella netteddu nesɛa aruḥ ad nexdem arraw-nneɣ, ad nečč ayen yelli ifassen-nneɣ. Maca atan kulci yella di tḥuna. D tidet, akka. S teɣzi n leɛmer-im a xalti Mbarka. Ncallah.